Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksoa Garo Teer Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksoa. Indakemingna, da·ode anga na·simangna da·alna joljol on·aignok, da·alni tarikde 16, ja 7, 2024. Indakemingna, da·alna house-ko on·atenga anga. 9 house, 4 house. Ending-de 3 ending aro 8 ending. Ianiko na·simang tarie kal·aibo, 38, 83, 49, 94, 39, 93, 98, 89, 43, 34, 48, 84 dake na·simang tariemingna kal·bone. Da·ode direct number-ko on·atna. 22, 1-nan name man·jaenga, chikop gopak dakaia. Indakemingna ia 72 ne. 72, 49, 69. Ia direct number-o mingbri guti, 22, 72, 49, 69 ne. Indakemingna da·ode hit number-ko on·atna. Hit number-ko on·atenga 29. Indakemingna 71. Indakemingna 24 ne, 24, ia minggittam guti. Indakemingna maidake ending aro house-rangko kal·ronga, iakode na·simang Garo Teer Formula channel-niko niemingna ra·aibojok ne. Da·alde somai dongjanigimin jumangrangba dongachim, aganatjajok, kema ka·bo. Na·simang ia target-rangko ra·e niaibojok ne. De, ia sa·an.